Haino huijak koktwmani bisingtwi Melaghor thanani police 6000 sidi buphang bwsa phuisai rwkha. Abo hai hwnwi no sakha Melaghor thanani OC Jayanta Das. Patimungno twi Melaghor thanani OC sakha hasteno phekmung kwrwi swnamnani bagwino dalbidal tang bwtang yakon harjagwi tongo hwnwi. Abo hai kheno sangrong salobo khlaijakha phekmungni manwi khwnwino kasunani tang bwtang. Aboni logeno teibo sakha aboni swkango bo Melaghor thanao kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Abo hai kheno koktwma mankha hwnkhe no Melaghor thanani OC Jayanta Das, SI Ram Kishan tei TSR bahinino logibo twiwi kha jaga thaio khlaijak tongmani sidi buphang bwsa tanphaijakha. Aro 6000 sidi buphang bwsa tanphaijakha hwnwi sakha Melaghor thanani OC Jayanta Das. আজকে আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমাদের মেলাঘর পিএসের আন্ডারে ছন্দুল বলে একটা জায়গা আছে, তো ওইখানে একটা খাস ল্যান্ড, ওইখানে আমরা ইনফরমেশন ছিল, সেই মোতাবেক আজকে আমরা, আমি এবং আমাদের পিএসের সাব ইন্সপেক্টর রাম কিষান, TSR personal, TSR নিয়ে আমরা এখানে একটা সার্চ করি এবং একটা আমরা গাঁজার নার্সারি আমরা ওইখানে আমরা দেখতে পাই এবং ওইটাকে আমরা ডেস্ট্রয় করেছি। স্যার, ওইখানে কি স্যার একটা প্লটই ছিল? হ্যাঁ, একটা প্লটই ছিল এবং এতে প্রায় 6000-এর মতো নার্সারি ছিল, মানে গাঁজার চারা ছিল, এগুলাকে আমরা সম্পূর্ণভাবে destroy করেছি। স্যার, আগামী দিনে স্যার, নার্সারি, এই অভিযান কি আগামী দিনে অব্যাহত থাকবে স্যার? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমরা আসার পর, মানে, আমরা এখন থেকে আমরা শুরু করছি এবং এর আগেও আমরা করেছি, এখনও করছি এবং ভবিষ্যতে যখনই আমরা এই ধরনের ইনফরমেশন পাবো, আমরা সাথে সাথে এগুলি অ্যাকশন করবো দ্রুততার সঙ্গে। স্যার, এই ব্যাপারে স্যার, মানে, পরিচয় পাওয়া গেছে নি, মানে, গাঁজার মালিককে বা এই কি না, কারণে? এখন পর্যন্ত এগুলি পাওয়া যায়নি। এটা খাস ল্যান্ডে। ও, এটা বন দপ্তরে ছিল স্যার, খাস ল্যান্ড? খাস ল্যান্ড। আচ্ছা, আচ্ছা। Abo hai kheno teibo sakha borokni abo hai chaitokmung phaini salobo tongnai hwnwi. Tei borokni thana amchaio sidi buphang tongmani koktwma mankha hwnkhe dakti dakti thangwi destroy khlaijaknai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.